Yes. Halo, bondia. Ami iha hotel hela. Ho raiva mak toba. Ne'e ida-ne'e mai nia blanket ida be mai toba hotel mós nia blanket ida be dodok aat ne'e nia lori nafatin. Tan blanket la iha, nia lakohi toba ida. Ne'e kotuk ne'e horisehik ami hetan be surprise. Karik dehan bride. Or bride. Nah, bride to be, bride to be. Hetan surprise ne'e. Hetan be tua ne'e, lae. Wait. Tua mak ne'e tiha ne'e prepare, mas seidauk hemu tan, tanba be kala mai tarde tiha. Ne'ebé tua ne'e orsida, sente orsida bat, orsida mak ami hemu. Agora daudaun, guys, imi haree ha'u be hariis tiha ona, ami ne'e jam 6, ha'u hadeer tiha ona jam 5. Hai, Johnny. Ha'u hadeer tiha ona jam 5, ha'u hariis tiha ona, Johnny mós hariis tiha ona. Guys, ha'u-nia vestidu mak iha kotuk ne'ebá ne'e. Oh, ne'ebá, ya. Ai-funan ki'ikoan mean ne'e, orsida ha'u-nia be bridesmaid sira mak atu kaer. Sira na'in-haat, menina bonita na'in-haat. Oh, Rayvan sei toba hela. Guys, imi haree, mai toba hotel, blanket ida iha uma ne'e lori hotu. Tanba señór ne'e, kuandu nia blanket ne'ebá la lori, nia toba mós la dukur. Ne'ebé komprende tiha ona, labarik ne'e, tenke halo tuir nia hakarak. Wena adiante ne'e, brides to be ne'e. Ya. Pengantin mane falun an fali. Be, Johnny, terus roupa ne'e ne'e? Loke ona, sai tiha buat metin wane. Sai tiha. Ami-nia view husi hotel laran mak ne'e hotu, eh. Ya be, ami-nia kuartu mak ne'e, guys. Mai lori mala boot ne'ebá ne'e ne'e. Mai hotel kala jam 1 karik. Busy loos. Bá ne'e Kadeli nia fatin. Ha'u atu be, ha'u-nia fuuk ha'u halo liu de'it hanesan ne'e. Orsida mak sei hadi'a. Kolega Wanda atu mai makeup ha'u ne'e. Nia ema Indonesia, guys. Ema Ambon. Ya. Nia mak atu mai makeup ha'u. Ita mai, orsida mak ha'u be. Ai, matan dukur. Orsida mak ha'u be, sira vlog fali karik. Orsida mak ha'u vlog fali de'it tanba ha'u sente ha'u sei halo tan fuuk ne'e halo ona sai tuan. Setrika liután karik, fuuk nakrakat loos. Okay, see you later. Damas nian. Ini mana sepatu? Ne'e pengantin mane nia roupa mak ne'e. Sepatu terus mai tahu ne'e, sepatu ne'e bá hela. And ha'u-nia baby Rayvan nian mak ne'e. Okay. You got the long way, you got the good way. Guys, ha'u makeup hotu tiha ona. Agora ami hein hela bridesmaid sira atu mai, ho kareta atu mai foti ami. Johnny. Pengantin pria. Ai, pengantin pria han hela, hamlaha hola. Hamlaha. Stand up. Guys, ha'u lakohi han barbarak, ha'u lakohi han barbarak, tanba ho vestidu ida-ne'e. Ha'u lakohi han barbarak, tanba vestidu ne'e orsida ita bá toilet, bá hela de'it ha'u lakohi. Hatene tan vestidu boot tan, tama toilet atrapalla. Ne'ebé orsida mak han dala ida. Ita hasoru malu fali. Ha'u la hatene orsida halo vlog ka lae, tanba bá tama igreja, ha'u fó telefone ba saida mak kaer ka, Luna mak kaer ka, para bele halo vídeo uitoan. Maibé, ya maun ida mós halo vídeo hotu. Ne'ebé di'ak hela, sei vídeo sei barbarak. Bye, guys. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say. Ami iha kareta laran. Ya, thanks a lot. It's about to go down. Ya, imi nasa happy ka? Ne'e wedding ne'e happy ka? Ai, bridesmaid sira mak ne'e, bonita, bonita de'it. Orang lebih baik gereja. Ai, si foto memang. Reda, reda, amor. Saya mau makan sini. Saya lupa. To'o igreja ona, guys. To'o igreja ona. A reading from the book of Genesis. The Lord God said, "It is not good that the man should be alone. I will make him a helpmeet." The cattle, all the birds of heaven, and all the wild beasts, but no helpmeet suitable for man was found for him. So the Lord God made the man and put him in deep sleep. And while he slept, he took one of his ribs and he closed its wound. The Lord God brought the rib he had taken from the man into the woman, and he brought her to the man. The man exclaimed, "This at last is bone from my bones and flesh from my" Follow Christ by loving as he loved you, giving himself up in our place. Give way to one another in obedience to Christ. Wives should regard their husbands as they regard the Lord. Since as Christ is head. Parte liur tiha mak tama fali mai. Parte liur tiha mak tama. Ave Maria, Ave. Go your dad, eh? Go find your dad. Find Jesus. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Mom. Ya, aman. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, "Be mine for a lifetime." It's the little things that make our heart. Guys, ami iha park. Hasai foto. Labarik sira tau tiha be iPhone ida mai ha'u. Thank you. Oh, no, no, no. At the party next week. Tanya, it's Tanya going. In the car. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last for a lifetime of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day. Hi guys. Hi guys. Ne'e, fotografer de'it hira, ne'e. Fotografer ba. Keta haluha like, subscribe, comment. Came crumbling down. Now hand in hand we soar for a lifetime of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Forever and ever for a lifetime. Forever. Forever. My soul found you and fell in love. Ami to'o fali uma tiha ona. Troka ona. Rai ba, oh, to'o uma lae. Ami to'o fali hotel ona. Ne'ebé agora ha'u atu troka lai vestidu boot ida-ne'e. Ha'u manas loos, para orsida ami bá fali ami-nia uma. Ami sei ohin kalan sei stay nafatin hotel. Aban ami check out. Mas agora manas la aproveita. Demais, ohin atu halai fali. Chance lai, guys. Ita see you next week in the party. Bye.